Habis itu, habis jembatan, jembatan. Habis jembatan. Habis jembatan, habis jembatan. Sini nih. Nyangkut lagi. Nggak kena, Bang. Mesin itu anyut nggak tuh? Hah? Mesin air. Oh, goyang. Mesin AC. Oh, ai, oh, ai. Emang lu udah pinggir, Dek? Hah? Udah pinggir, sa. Habis sapo, sapo, habis tidak. La je ya, Pak, la je. Ayo, begi aja, cabut aja sokna. Cabut aja sokna. Tut aja, tut aja. Sokna aja cabut. Cabut sokna, Mak. Cabut sokna. Ya, jembatan Cibao ini numpal-numpal wong iki pondok nopo. Urung nyampe. Iya lah, anakku nyampe. Ula jena, Pita. Ula jena. Jangan tuh, banci kang, ada tegelang lagi banci. Goyang ya mage. Jadi ngangsuan bunga jah dua dah. Jadi ngangsuan bunga dua. Oh, Mbak. Bang? Anak ija mo, Mbak? Anak ija mo, Mbak? Anak ija mo, Mbak? Ada itu Coca-Cola. Apa itu? Apa Coca-Cola? Oh, ingat es, Mak. Itu aja nih tuh. Kue deh, kue. Pas pantai kami, semua lah, biru-biru. Habis. Habis. Habis semua. Enggo kin ban ganti, enggo kin ban ganti, tengah. Enggo kin ban ganti. Pondok hanyut. Enggo kin ban ganti, pegang. Oh, enggo kin ban ganti. Oh, dua. Kin kolan itu nuker itu, ah? Kin kolan. Aduh. Kin kolan kena sada bahas deh. Oh, wah. Wah? Jinjina? Sudah. Oh, wah.